Ik bin Tjitte van der Veen. Se hiene my frege om mei te wurkjen oan de aksje fan Praat mar Fries, it ambassadeurskap foar Arriva, wat hjoed dus begjint. En by monde fan ja, de startskot foar dizze kampanje ha se my dus as earste dat spjeldsje jûn. En dat ha se dien tink ik omdat se tochten dat ik de meast Fryske sjauffeur wie. No, dat is op sich wol moai dat se dat fine, want dat ik foaral ek yn Ljouwert sit. Dus ik bin eigenlik hiel erch grutsk dat we dizze stap mei syn allen sette kinne en ik hoop ek dat we dizze aksje in soad fertuten dwaan sil. Want soe it no moaier wêze as ek it Frysk njonken alle oare talen dêr rom en goed yn klinke mei. Dankewol. Neist it Afûk-Fries, it akademyske Fries, sis ik, it moaiste fan alles is de spontane Friese taal wêr't in ieder de emoasjes yn hat en syn gefoel yn hat. Dat fyn ik moai en dêrom doch ik even mei oan dizze aksje.